Хүндэтэ нүхэдүүд! Буряад театр эдэ үдэрнүүдтэ 85 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэнэ. Баярыемнай хубаалсыт гэжэ хүндэтэ харагшадаа уринабди. Танай анхаралда түгэсэжэ байгаа театральна хаямнай шэнэ зүжэгүүд. Июлиин 3-да үдэшын 6 хахадта. «Оройтоһон дуранай охин». Найруулагша Тадас Монтримас. Уулзатараа. Июлиин 4-дэ үдэшын 6 хахадта. «Аба эжын ургынууд». Найруулагша Ильсур Казакбаев. Хүлеэжэ байхабди. Июлиин 5-да үдэшын 6 хахадта. «Полёт. Бельчирская история». Найруулагша Сойжин Жамбалова. Уринабди. Июлиин 6-да үдэшын 5 сагта. Найраймнай түгэсхэл, ойн баярай үдэшэ. Манай утаһан: 22 25 37. Буряад театрта уулзатараа, эрхим хүндэтэ харагшаднай.